Thlan zong chuak dih. Okay. Rungtlang au thawng in Rungtlang au thawng in lunglawmhnak he kan in don hna. Keimah cu tuzaan caah nan host Paris Sangbawi ka si. Ramchung siseh, ramleng in siseh, live in a kan telpi kho mi u le nau, nu le pa hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ningani le zarhpini zan fatin te hi Rungtlang kan rak au peng lai. Thazaang na kan pek na kan pek peng ding caah kan in nawl hna. Tuzaan hi a voikhatnak solo host ka ṭuannak a si caah ka palhnak tampi a um lai. Mipi na kan theihthiam piaknak ding caah kan nawl hna. Tuzaan kan i ruah dingmi hi a biapi ngai tiin keimah hrim nih ka ruah. Mino kan ca hrim ah hin hmual a ngei ngaimi topic a si caah a hramthawk in a donghnak bik tiang na kan telpi ding ah kan nawl hna. Um, biaruahnak ah kan van kal ko lai i tuzaan bia kan bia kan i ruah dingmi hi Dr. Kenneth Van Bik si i a tampi nih cun kan theih ko lai. A thei lomi caah zaangfahnak tein Dr. Kenneth nangmah le nangmah na van i introduce kho hnga maw? Tampi ka lawm. Tu bantukin Rungtlang Au Thawng nih hi atu bantukin biaruahnak caan ṭha nan ka pek ve caah hin ka lawm ti kha van chim ka duh. Ka min hi Kenneth Van Bik si. Hakha ṭhangmi ka si. Hakha Pidawta le Dawrhlun karlak ah khin Kaitelam sang timi rak um i maka i a ṭhang lianmi ka si. Hakha Hakha fa ka si ka hei ti ko ning. I Rangoon ah khan Veikha sianghleirun ka kai ve i sianghleirun ka kai dih khan MIT ah BD ka kai i cuticun America ka rat hnu tu ah khan cun linguistic ka cawng ṭhan i cucu linguistic ka cawn dih cun San Jose State University timi ah khin kum 11 ca ka chim i atu hi California State University Fullerton timi ah ka rak ṭhial i tu hi kum thum nak ca ka chimh lio si. Kan i lawm tuk. Atu na ṭuanmi cungah hin keimah hrim nih lunglawmhnak tampi kan neihpi. Cu lawng si loin keimah zong nih na cungah a tampi in respect kan pek. Atu lio na ṭuanmi le na nangmah na konglam na kan chim kho rih lai maw? Atu na ṭuannak te pawl hna. Cucun specific specific tein maw na rianṭuanmi kong na kan chim ta lo? Atu i ka ṭuannak hi tunai ka van chim bantuk khan California State University Fullerton ti si i Orange County, Los Angeles pawng ah khin ummi a si. I ka ṭuannak department hi English Comparative Literature and Linguistic ti si. Kei hi linguistic program ahcun rian a ṭuanmi ka si. I ca kan chimh bikmi hi kannih hi general education course hi pahnih ka chim. Introduction to Linguistic timi le Languages of the World timi cun kanmah linguistic program chungin historical linguistic an ti i holh aa thlen ning holh hi zeitindah an i thlen timi kong khi mah cu ka chimh tawnmi si. Atu lio ah hin ka tuah ngaimi pakhat cu undergraduate advisor ka si. Undergrad linguistic in BA a la dingmi pawl kha zeitindah BA hi nan lak khawh lai timi kha zeitindah lam hin nan kal awk si timi kha amah cu advice a petu ka si. Na kan lehmi cung lunglawmhnak tampi kan nei. Atu Laimi mino a ṭhangchomi mino pawl hrim nih hin nangmah lei in hin thazaang tampi kan lak lai ti ka ruah. Keimah zong hin nangmah cung in hin thazaang tampi kaa lak ve. Na umnak khua ah hin California ah hin Laimi kan tam pah maw? Maw cucun nan cawlcangh ning zeidah an nan lawh na kan chim kho lai maw? Atu ka umnak hika hi kaa ṭhialnak hi a sau rih lo i kha ca khan Los Angeles lei ah hin cun Laimi hi an tlawm ngai. Keimah ka theih tawk ah chunghra an tling lo. Ka theihmi chung nga an si. I a hlan ka rak umnak San Francisco pawng belte ah khan cun Laimi kha kan tam ngai. Khrihfabu fellowship pakhat te zong kan rak nei i Chin Bay Area Chin Christian Fellowship tiin a min si. Atu tiang zong hi mah cu an um ko rih. I hika lei Los Angeles pawng tu ah hin cun kan tlawm ngaingai, zeihmanh Laimi group in cawlcanghnak kan nei kho rih lo. Okay, bia na kan lehmi cungah kaa lawm. Atu next question kan van kal ko lai maw? Mah question hi nangmah nih na kan fian khawh bik lai ti ka ruah mi a si. Laitlang kan khualipi hi a cheu nih cun Hakha tiin kan auh, a cheu nih cun Halkha tiin kan auh. Mah cungah hin na ruah ning na kan chim kho lai maw? Zei hi dah hmaan deuh mi a si tiin a um maw? Na kan chim kho lai maw? Halkha ti zongah Hakha ti zongah khan a dik veve ko ti khan kei cu ka ruah ko. Ho paoh nih khan Hakha tiin khan kan rak kan auh deuh. Asinain Halkha i a ṭhangmi nih cun mah kha Halkha ti khan LO telh khan kan rak hman tawn. I a van peh lawlaw ning law Hakha i kan khuahlun kan kan u khi kan pi kan pu deuh nih an rak kan chimhmi cu Halkha timi hi a hlan ahcun Halka tiah KA H A L K A tiin auh a rak si tiah an rak kan chimh. I mah i a von ka ruahter ngaimi cun keimah zong nih ka zumh ngaimi cu a si ahcun Halka tiin an rak auh a si ahcun hal le ka ti hi a rak fonh in an rak auhmi si dawh a si i hal timi cu Laimi nih zingnu Pathian kan rak biak tik i thluachuah kan rak halmi biafang kha a si i ka timi cu va luhnak ti bantuk, innka, kotka ti bantuk khi a si. I Laimi i kan rak biakmi kan Pathian le kan zingnu hi rung le me ti si i atu Hakha chaklei ah khin nan theih cio ko i Rungtlang cun Metkhobo timi zong um i khi pahnih khi kha kan rak biakmi hna chawnkhan in chuankhan in a rak auhmi an si. I cucaah cun Halka ti silole Halkha timi cu kha Pathian kan rak biaknak hmunthiang kan ruh kan luhnak i a innka kha a si, a kotka kha a si tinak kha si tiin hrilhfiah awk a ṭha lai tiah ka ruah. Cucaah cun Halka Halkha hi hmunthiang a si. Laimi caah kan hmunthiang a si. I cu kan hmunthiang cu nan theih bantukin tu lio ahcun sitkawngsi ralkap nih an buah ceh liopi a si. Kan miphun hi tu lio ah hin cun lung a hlan zong kan lungfak, atu lio kan lungfak khun i hi bantuk in thlennak aa zuammi hna kan naule nih nan tei tikah hin cun hi kan Pathian khuazing kan pi le kan pu nih an rak biaknak hmun rung le me hi anmah hika lei bantuk hin America te hna bantuk hin rung le me National Park ti bantuk in an kan serpiak te lai ti hi pumpak in ka saduh ngaingai a si. I cucaah cun atu i hika zong i hi biaruahnak in nan telh lengmang mi hna hi Hakha hmunthiang a kan kilveng piaktu kan hmunthiang a kilvengtu Hakha CDF nanmah hrimhrim zong nih hin cu bantuk kan hmunthiang cu nan kan sunlawihpi te lai ti hi saduhthah le ruahchannak ka nei ti kha tawi tein von chim ka duh. Bia na kan lehmi cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu na kan chimhmi hi a tampi ne information a ṭha ngaimi, thil pakhat a ṭha ngaimi kan theih tharmi a si ti ka ruah. Keimah hrim zong nih mah information ka rak thei balmi a si lo. Atu cu upa Siang kha ka van invite le maw? Upa Siang nih a herhmi tete van chimnak ding ah caan kan pek. Na unmute kho lai maw? Siseh ka lawm tuk. Tuzaan i a rak kan zohmi, a rak kan bihmi, a rak kan lengmi unau hna ka lawm tuk timi zong keimah pumpak vun chim chap ka duh. Cun atu nai i bia kan chim piaktu kan u Marta pa kan tel cu te Dr. Ken Tan Bing na cungah lawmnak kha keimah pumpak zong chim lo in kum kho lo kan i lawm tuk timi kha lawmnak te kha vun tan ta ve ka duh. E atu cu keimah kha nan van hmuhmi kai atu zan lei ah kan van sawmmi ah khan hi kai tanglei te a cuangmi he cheukhat nih cun nan theih lai, cheukhat nih cun nan thei lai lo e te. Theihternak amah te vun i tuah ve ta lai angun kha Laitlang na umnak hei ti bantuk cun atu i na umnak US ram i na khuasaknak hei ti bantuk te kha nangmah nih a ṭha na timi zat te kha theihternak kha vun i tuah ding kan sawm. Okay. Atu bantukin kei zong bantuk tla au thawng ah caan ṭha ka hmuh ve ca hin lawmhnak tampi ka nei timi kha vun chim tak ka duh. Mah cu keimah ka min cu Ngun Hlei Ṭial ka si i Ebi Ngun te zong in a ka theimi zong kha an um. Cu kannih hi Hakha peng Phai khuami kan si. Hakha peng Phai khua kan si. Atu ka umnak cu Indianapolis ah ka um i innchung ka nei cang, pasal ka nei cang i fa pahnih ka nei. Atu hi pathumnak kan neih lio kan neih lio si. Indianapolis ah khuasami kan si timi kha keimah pumpak theihternak kha mah kha vial kha siseh law kaa lawm. Zaangfahnak tein angun khan aw tlawmpal te vun din deuh i a than khawh ahcun kan vun i lawm lai. E tlamtling ngai. Vun thang deuh seh ti ka duh bia se maw? E Okay. Se pakhat te angun kha vun hal chap ka duh mi cu hla hi tan rak sa bal tawn ma nangmah hi zeitik in dah hla thak na hla sak nak rak i thawk ti bantuk ti tan kan chim kho ma? Kei hi hlasak kaa thawknak hi ka ngakchia tein hin hla cu ka sa ko, asinain ṭep khui chuahnak hi cu 2003 hrawng in khan si. E, ṭep khui ka ti tikah ka single album cu si lo in ti vai group song hei ti bantuk in khan ka rak i tel. E, sing mah bantuk mi nih in ka sawmmi album chung tete ah khan Reverend Dr. John Joy Sang hei ti bantuk maw bantuk album chungah khan kaa tel. Mah dih in cun Zun Ngaih Par timi maw Zun Ngaih Par timi hla Falam le Hakha cawh in khan Benjamin BJ he khan love song kan rak sa tel. Pakhat si hla sak kaa thawknak cu ka ngakchia te khan si ko. Natin mi sin i aa sak e khoi chung i kaa tel khi cu 2003 4 hrawng si. Hello. Siseh kan i lawm tuk. I kan la lawmhnak kha ka vun tenh ta lai. I screen zong hin kan rak langhter ko na ti khan a caan ah khan ti philh sualmi zong um kho cun cheukhat khi a ngeih cun rak ngai ko natein mui hna a rak kan zoh lomi hna nan um tawn i makhan in min thengtheng vun chim zong kha kanmah zong nih kan i lawmhnak kha a si ca khan vun chim thengtheng zong kha kan vun duh ca khan hika hin Pu Uk Thleng nih February ni sarih phaisa na rak rawnmi kha tlamtling tein kan hmuh timi te kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Rung Hnin Hmung nih nizan ti ni ṭhiamṭhiam ah dollar 90 Hakha CDF ralkap hna dirkamnak ca na rak ṭhehmi kan hmuh ko timi te kha vun chim kan duh. Cun ta zong kan i tar piak. Cun hika hin Ceu Silian nih Hakha CDF ralkap ca zal 50 na kan kuatmi kan hmu timi te kha vun chim ka duh. Cun Zeimalo kha a karlak te ti ah khan kan messenger khan message na rak kan kuatmi hna hi ti bantuk kan i kan i leh khawh colh lomi hna kha rak kan theithiam u. Phaisa tunai bantuk tunai kan vun thanmi hna pahnih kha a ṭha tein in phaisa lut ko kan hmuh ko timi te kha vun chim ka duh. Cun hika a tanglei hin zel te aa chok lengmang mi number te hi te nanmah nih nan hmuh ko hika hin maka te ah khan kan zel peknak cu si. An number vun chim ahcun 703 794 7628 kha si lai. Maka te khan zel an kuat cu lut peng ko. Tha tein lut ko timi te kha vun chim ka duh. Cun hika hin North Dakota khua sami Van Neih Thang Dinlo Sang nih dollar 300 bak na vun rawn kan hmuh kan i lawm tuk timi kha chim ka duh rih. Cun ka vun peh rih lai. Benjamin U Ben kan ti kan hnulei capo kan saih piakmi kan upa kha dollar 300 bak a rak rawn ve hoi tu he kan i lawm tuk timi kha. vun chim ka duh. Khika khan zeimalo comment tiah khan rak ka theih piak te u. Benjamin, Pu Benjamin nih 300 dollar rak theh timi te kha keimah sinah tu a rak luh caah khan vun ten chih ka duhmi si. Tampi nan phaisa nan rak pekmi kan hmuh ti kan i lawm taktak. Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Ka chim lengmang mi si tu i phaisa rak thehmi hi ho man pumpak in kan i thei hna lo. Na kan thei lo sinain Hakha nan dirkamh ruangah si, Hakha nan dawt ruangah si, mah caah cun kan i lawm tuk. Atu nai Pu Kenneth Van Bik vun chim bantuk khin a hlan lio ah Hakha timi cu kan pu kan pa le nih Pathian an biak hlan tiin khuazing umnak ti bantuk an rak biaknak kutka hau kutka rungtlang timi kha kan nih nih cun kan signature bantuk zei kan ti lai Kawl nih cun min a phung an ti te Laitlang i kan i chuan bikmi kan zohthla bikmi Rungtlang Authong tiah a min kan saknak kha si. Laitlang kan khualipi zong si dirhkamh hau kan ti caan hin tiang kan mah zong kan si kho tawk cun kan cawl ve mi si. Nanmah bantuk dawnnak in hi bantuk in nan rak kan dirhkamh ca kan nau le an dir khawhmi si timi te zong a karlak te mun tan ka duhmi si ka lawm ngai ngai. Cun atu cu Angun AB kha hla sak ning kan vun sawm colh lai i amah nih a vun i timhmi hla kan vun ngai hna lai. Okay, tuzan hi ka zong hi rua lo tu a vun tla lengmang i kan hmeh lengmang kha phone in ka lut titi zeidik a simpit lo nak tete um i ka sak lio hei ti bantuk ah tlamtlin lo nak um sual seh ka thei thiam te timi kha vun chim tak ka duh. E atu zan ah hmasa bik ka sak ka duh mi cu Bawipa kan dirpi ko ti hna kha sak ka duh mi si. Zia van tla ma? Siang la lai man tla. Sama. Ati si cun Paris vun ka next piak ko nang mane. Okay. Oh, connection a van tlau caah khan mu mipi pawl zong na kan theihthiam piak ding caah kan nawl hna. Tu connection a van luh ṭhan in cun hla zong kan sak piak khawh te ṭhan ko le question kan van lut ko le e maw. Mino tampi zong nih kan chuahkehnak tuanbia he kan thei tuk lo. Keimah hrim zong nih hin ka rak thei lo natein naite kha research keimah hrim nih maw ka interest caah hin theih ka duh caah hin Chinmi kan tuanbia he ka rak zoh tikah hin interesting fact khi theih a nuam tukmi thil te pawl hna he ka rak hmuh ve keimah zong nih. Mah tikah hin atu kan hal dingmi question he ṭhangchomi mino kan ca hrim ah hin a hmual ngaingai lai ti ka ruah. Keimah hrim zong nih hin theih ka duh tukmi question pakhat he a si. Hakha aa ti hmasami kan pipu hna he khoika lei in a rami an si i an tuanbia he na kan chim kho lai maw, Dr. Kenneth? Ka lawm ngaingai. Kan pipu nih hin anmah nih anmah tuanbia an rak ka chimhmi an rak khi khual an rak tawnnak tuanbia hi atu kanmah chan ah hin cun kan thlau cang kan ti lai cu. E mah tikah khan khoika in dah an rak rat taktak ti i von kawl hawl mi hi cu khi research atu na van chim bantuk khan research van tuah cio le zei hi dah si tak hnga ti van ruah domh deuh cio mi khi a si. I a tangmi tu cu kan holh hi si kan tuanbia kha kan pipu nih khoikan kan ra ti kha an kan chimh lo hmanh ah khan kan holh hi cu a tang i Lai holh kan ti lai cu cun Hakha holh hi Sino-Tibeto-Burman timi holh chungkhar language family ah telhmi holh phunkhat a si. I cucu kan holh nih khan ka kha a langhter hrimhrim mi si. Cun cu he von pehtlaih vima ahcun hi kan atu lio kan holhmi Laiholh hi Mandarin Chinese kan ti lai cu te. Kan nih Hakha Lai nih cun Tuluk kan ti hna i Tuluk cu Kawl ta kan i hlan chinmi khi si ṭaio ti khi si ko. Cun Tibetan le atu Tibet ummi le cun Kawl Burmese pawl he hin kha kan holh kha a hram ahcun pehtlaihnak an va nei timi kha cu kha kan holh biafang pawl vocabulary pawl kan zoh si ahcun a si hrimhrim ti kha cucu kha khana pawl he khan kan hram cu a va khat ti kha cu kha hohmanh nih zei kan ti lai al hau khi al khawh lo dingin kan i pehtlai ti kha cu a lang. I khoika dah kan rak taktak ti hi cu khi anmah scholar pawl nih an hei kan chimh ning ahcun Southern China hrawnghrang hin Laimi hi Chinmi hi rak ṭum u law cucu si dawh ngai nan si ti khi an chim i asinain cu zong cu kanmah kan Lai miphun pawl i kan tuanbia a bianabia pa lo tuanbia ti bantuk lasi tuanbia ti bantuk kan neihmi chungah khan cun khakha khi zoh awk um lo i Southern China hrawng in nan rat lo cun khoika dah nan rat hnga an kan ti caah khan mah cu si dawh ngai kan si ko rua ti khan kei nih cun ka hei ruah ve ko. Ka lawm. Na kan chimmi he theih a tlai ngaimi thil pakhat a si ti kei zong nih ka ruah ve. Mah zong kha na research ka rak tuah hlan cu mah na chimmi pawl kha ka rak thei ve lo. Natin atu cu na van kan theih fianh ṭhan i maw a theimi pawl zong nih me he very informative information a si timi zong he an rak zumh cio lai ti ka ruah. Atu cu question panga nak kan van lut le maw hlan lio Laimi kan thil thuam ziaza le kan rak ṭhutdir ning cungah hin na uar bikmi zeidah an si? Ṭhangcho mino nih zeidah i lak hna seh ti na kan duhmi a si timi na kan chim kho lai maw? Eh, ka lawm tuk. Lai holh ah hin biapi ngaingaimi ah kan neihmi pakhat cu kan ziaza kong kan ruah kan chim tikah hin thlachiat ruah ti hi si. I thlachiat ruah timi hi Lai biafang bak a si. Laimi kan pipu nih Khrihfa kan rak si hlan zongin an rak hman cangmi biafang a si. I cucaah cun Bible ca an rak an von Khrihfa kan von si Bible ca an leh tikah khan Paul nih dawtnak kong a chimmi kha Laimi kan rak sining i a sang bik i kan ruahmi in an rak leh. I dawtnak cu thlachiat a ruat tiah. I kan pi le kan pu a kan hringsortu kan pipu hna kha thlachiat a ruatmi an rak si. Cucaah cun Laimi hi Khrihfa kan si hlan zong kan thlachiat a ruatmi phun kan si. Khrihfa kan si hnu zongah khan kha thlachiat ruah kha zeidah a si timi kha Khrihfa nunphung chungin Khrihfa cawnpiaknak chung zongin dawtnak timi hi thlachiat ruah dawkaw a si tiin aa cawnpiakmi kan si. Cucu Lai miphun i kan ziaza chungah hin cu thlachiat ruah timi cu a biapi tukmi a si tiah ka ruah. Kan pipu a kan hringsortu an rak sining zong si. Khrihfa kan i cawnpiaknak zong a si. Cucu kan thlau lo ding le kan neih peng ding kan neih peng ding kha kan ziaza kong cun mah cu a biapi bik tiah pumpak in ka ruahmi si. Cun a pahnihnak na van chimmi thilthuam kong kha cu a biapi tuk. Lai thilthuam kan i hruk poah ah hin vei ah khi a lang a lang ngai a lang khun ko. Miphun lak khoika kan um poah zongah Lai thilthuam kaa hruk lai na ti a si ahcun ka lang lai ti kha na theih bak hau. Zeiticun Lai thilthuam cu khi aa dawh tuk. I straight timi siangbawipa fapa Halkhai saupi rak ummi straight bawipa i a fapa nih khan a chimmi cu a cheu nih Laimi hi mihrut ti zongah an rak ti bal hna nain hi tluk thil dawh a tak thiammi miphun zeitindah mihrut an rak ti khawh hna hnga tiah bia a rak chim bal. I chim duhmi cu kan thil thuam hi cu an i dawh kho tuk i kanmah kan miphun hrimhrim zong hi a kan cawisan tiah ka ruah. Asinain keimah pumpak in ka hei ruah ve tawnmi pakhat cu Lai thil hi kan i hruk tikah a nuamh lo caan um ve. Khi a hrat tuk. I mah hi zeitimawn dek mino nanmah Paris bantuk cun atu i Lai thil thuam kong ah a kan hruaimi ID hruaitu Ena Biak te pawl zong nih hin Lai kan thil thuam hi aa dawh lawng si lo hin ve a hruk nuam zong hin rak kan serpiak law kan in cawk tik hna zong ah hin ve ah tlawmpal zong kan liam deuh ko lai ti kha pumpak in a von chim ka duh i cu pahnih cu um, ziaza le thil thuam kong ah khan von chim ning law cun a dang pakhat kan nunphung kong i kan neih i a ṭha tukmi cu tlawm tu vei harnak kan ton tik i kan i zuan hnawh i pakhat le pakhat kan i bawmhmi thih lo kan ton tik i kan i ṭhutpi mi te hna hi aa dawh tukmi si. A hmanzia tu kha cu kan van thiam zong kan van thiam ngai cang i khakha pathum kha vei ah van thlir awk ahcun atu ka van ruah khawhmi si. Tampi ka lawm. Bia na kan lehmi a ṭha tuk. Keimah hrim zong nih na chimmi na ruahnak na ruahnak zong kaa hrawm ve. Atu Lainu hrimhrim he naite zong ah interview a kan tuahmi ah khan zei thil naa hruk ah dah naa dawh bik ti naa ruah a kan te ah khin keimah hrim zong nih Lai thil kaa hruk ahcun kaa dawh bik ti ka ruat ve. A ruang cu Lai thil nih cun Lainu kan sinak hrim khi a kan langhter ti keimah zong nih ka rak ruah ve. Mah kha nangmah na ruahnak he ka rak hrawm ve ding ka rak chim duh. Uh, cucu lawng si loin a tunai na chim bantuk in khan Laimi cu kan minung pakhat le pakhat kan i dawtnak he atu kan techin fapar tiang zong nih hin i tlai hrimhrim hna seh ti hi keimah zong nih ka duh ve mi si. Minung kan thih pakhat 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 le pakhat kan thihnak zong siseh kan ngaihchiatnak zong kan i nuamhnak zong ah kan i telpi mi he hmual a ngei ngai ti keimah zong nih ka hmuh mi he siseh. Um, ma cucun question a next question kan van kal ko lai maw? Um, Kan Chin kan uh, kan theih cio bantuk in hin kan Chin ram chungah hin holh phun tam ngai hi kan ngei. Mah hi na theih tawk in a hrampi zei ruangah dah mah tluk uh, holh tam in hin kan neih timi hi na kan chim kho lai maw zaangfahnak tein? Uh, cucu uh, ka lawm ngai. Uh, a khi a har ngaingai mi zong si. I uh, cuti uh, von chim khawh ding ahcun holh i a umtuning hi uh, tlawmpal te uh, von chim ta kha a hau. I uh, holh cu uh, aa thleng lengmang mi a si. Holh hi thlen lo khawh a si lo. Cucu holh i a umtuning uh, pakhat a si. I cucu uh, evidence in a ummi cu a hlan ahcun uh, Latin khi uh, an rak holhmi si. Asinain a von i thleng i atu ahcun uh, holh tampi ah a von i thleng. I France, uh, Spanish, uh, uh, ti bantuk, uh, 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 Romanian ti bantuk hin an von i thleng hna i holh nga holh ruah khan ti kha uh, kum thong khat kum thong hnih chung khan an i ṭhial an i thleng ko. I cucu holh i uh, a umtuning cu a si. I uh, Laimi kha a hlan ahcun uh, holh phun khat kan rak i hrawm lai ti kha cu a fiang ngai ko. Ziahtiah cun kan holh kha an i naih tuk hna. Uh, min, uh, Mindat lei sinah seh, uh, Tidim lei sinah seh, Asuchin sinah seh, kanmah Lai lei mi sinah usih, uh, Mara lei, uh, Zophei lei, uh, kha hi vialte hi kan holh hi aa naih ngaingai mi an si. An i hla hrimhrim lo. I cu uh, zei ruangah dah hi tluk tam an si ti tu kha cu kan umnak kha holh phun khat kan hmang ko nan khan uh, uh, kan pawcuamnak ruangah maw zei ruangah maw kan i ṭhen i kha kan i ṭhen tikah khan kan holh kha amah thlen te khan a va thleng ve lengmang i a hnu ah khan cun pakhat le pakhat kan i theih khawhmi kha atu ah khan cun aa thei kho lo bantuk kha kan si. Sihmanhsehlaw a hram kan rak i khahnak kha cu a tang ṭhiamṭhiam. Kha a hram ah kan rak i khahnak kha cu a tang ṭhiamṭhiam ti cu ahopaoh nih khan Laimi nih cun kan theih dihmi si. Ei Halkha pa khi Tidim ah va kal selaw vei Tidim holh khi thlaruk in kum khat chungah khan a zatawk kha thiam ko. Mizo holh zong cu ṭhiamṭhiam. I cucaah cun mah nih a langhtermi cu kan holh kha an i naih niam tuk tinak kha si ko. I cu bantuk ṭhiamṭhiam in uh, vei kha ruangah khan uh, kan atu kan van i kan holh aa dannak kha cu ka van chim bantuk khan a dangdang kan van um tikah khan kan holh kha uh, amah te khan a rak ṭhang i aa thleng i kha aa thlengmi kha community pakhat le pakhat nih khan kan i dawipi kho ti hna lo i kha kan i dawipi kho lomi nih khan kan holh kha ti khan aa dantermi si. Mirang holh hi kum sawm ka, uh, ka kum kha van chim duh hlah ning law a kum in a sawm bak in sawm tam tuk ka cawng cang i ka thiam kho rih lo. A ruang cu Lai holh le Mirang holh kha aa hla tuk. Mizoram ah khan thla thum deng uh, thla hnih ka um i Mizo holh kha an holh mi kha ka theih dih cang. A van chim kha cu ka van thiam deuh rih lo i mah khan ka rak kir ṭhan. Chim duhmi cu cu tluk khan kan holh kha aa neihmi an si i uh, mah kha uh, mah nih cun zei ruangah dah uh, uh, kan holh hi tluk a tam hnga timi kha cu tunai ka van chimmi nih khan uh, a langhter ṭheo lai ti kha uh, ka van zumh ko a tawinak in. Okay, bia na kan lehmi cungah kaa lawm tuk. Na ruahnak na kan cheuhmi cungah kaa lawm tuk. Uh, a thei atu a kan ngaimi live a kan zohmi pawl zong nih khan na ruahnak na kan cheuhmi he an i lawm ngai le ti ka ruah. Keimah zong nih atu hi linguistic class ka lak lio si e uh, holh phundang he zeitindah kan then timi he ka van cawn ve tik hin ka khuaruah he a har ngai. Uh, khi uh, ka surprise ka ti lama lai Mirang holh in cun uh, mah tikah hin kanmah kan Laimi mino pawl zong nih hin maw linguistic class hi la ve u ti ka duh ngai. Zeitindah kan Lai holh he phundang in hin aa cheu timi zong he tunai Dr. Kat na van chim bantuk in khan a zei ruang dah si ti zong kanmah zong nih hin kan explain khawh ve hna le uh, kan generation future generation zong hi ti ka ruah. Uh, atun a kan zohtu nih nan ni ngaih ngai le ti ka ruah ve mi cu atu um, a kan singer hla kan sakpiak khawh a kan sakpiak dingmi Ngun he uh, aw ṭha ngai upa Siang Hrim nih amah hrim a thimmi si caah hin uh, Ngun he hlasak ding kan van sawm le atu connection van ṭhat lio te ah. Uh, Ngun na van mute okay. Hello. Eh, um, sorry bak si. Ah, ka phone line ma si ma zei ma si ma lai a vun tla lengmang e. Ah, nan nan ah, zei kan ti lai. Bia nan chim lio cuahmah ah a kan zohtu pawl zong ah, vai nan feeling a um ngai lai. Mah kha vun ka theithiam u timi kha chim ka duh i atu i ka vun sak dingmi cu Bawipa kan dirpi ko timi hla kha si lai. Ka lawm. Pasal rian ṭha cu na lung ṭhu hrim hlah mu, na lung lo tlang i thla kan cam ve lai. Bawipa kan dirpi ko, Bawipa kan umpi ko, bochan awk dang a um lo, nang na duh bang si ko seh ti thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko, Bawipa kan umpi ko, bochan awk dang a um lo, nang na duh bang si ko seh ti thlaza kan cam. Ka lawm. A kan sakpitu Ngun nang na cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Na aw a ṭha bak. Um, aw a ṭhami cungah hin cun upatnak tampi kan pek hna. Keimah hrim hi aw a ṭhami ka si lo ruangah hin sak hi a har ngai le ti ka ruah. Uh, um, um, comment ne comment a kan zohtu comment ne an van chim cio e upa siang na sam na mi nal tlak tuk an i te e keimah zong ne uh, an ruahnak aa hrawm ve. Na sam na mi hi naa tlak bak. Thank you. Yeah, oh, you're welcome. Ke ano zong na no deuh ting kem zong ne ka ruah ve. Um, ma cucun atu lunglawmhnak kan van chim ko le maw? Ke atu um, Pu Tial Kam, uh, Pu Tial Kam Mawi Mawi pa Phaikhua mi uh, zakhat na kan kuat mi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Uh, ma cucun uh, Thla Thang zakhat na kan kuat mi lunglawmhnak tampi kan ngei. Ma cucun Jeru Senthang DC ummi zakhat na kan kuat mi cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu tampi zong na kan kuat ve ko e. Mah phaisa na kan kuat mi he Pathian hrim na thei e nanmah cungah alet in phaisa uh, nanmah cungah alet in uh, thluachuah pek hna ti kam zong na ka zumh ve. Nan tuahmi a ṭha tuk. Question a dang ah kan van len ko le maw? Um, Okay, um, question pariatnak kan kal le e. Kan Chinram a semka a luancia kumza leng chungah hin holh rak hman balmi he uh, atu ah kan kan thlaumi he a um ma? Uh, ma cucun a hmailei zong ah hin ta atu kan holhmi Hakha holh asilole Falam holh ti te pawl hna he kan thlau te hnga ma tiin na ruat ma Dr. Kenneth na kan uh, leipiak kho ma? Sorry, ka van mute sual. Ma pei lo. Ah tunai angu nih a kan sak piakmi kha ah ka rak zawnh ve. Ah ka aw belte kha cu nan thei lai lo. I mah hla kha ah kanmah kan khukṭhi rual ah Johnny Ṭial Awi nih ah a rak a rak phuahmi a si. Ah atu lio ah kan Lai miphun caah hin ah kan sak lengmang dingmi hrim hla hrim ah a si. I atu bantuk i kan ṭanrualnak ah Bawipa hrimhrim nih khan rak kan dirpi ti thla kan cammi kha thla kan camṭinak kha dawh tuk in Angun nih na von kan sakpiakmi kha pumpak an ka lawm ti kha von chim ta lo khan kum kholoi ka von chim ta ve. I tunai na von ka halmi biahalnak kha Laiholh hi an tlau kho ma a tlaumi an um hnga ma ti hi na ruah na um ma tiah hin an um holh cu an tlau lengmang ko. Cucaah cun Laiholh phun zong hi an tlau ve, a tlaumi an rak um hrimhrim lai ti hi cu khakha cu khi hal hau lo a si ko tiah ka ruah. An rak tlau hrimhrim ko lai. I cu a tlaumi hna i evidence kan ti lai cu pakhat tu nihin i kan hmuhmi cu vei hi si. Atu i Kankaw pawng i a rak ummi Yaw timi pawl khi Laimi an si lai ti khi cu a fiang ngaingai. an min hrimhrim zong khi Yaw ti si i Yaw ti khi aa Yao ti bantuk khin rak auh si hna selaw Yao le anmah Matu lei pawl nih khin cun mah khi YO khi cu atu tiang khi an hman rih ko khi mu Mindat lei pawl nih cun mah khi Yao Zo ti he khin aa khat dingmi khi a si ko. Sihmanhsehlaw atu ahcun Yaw timi miphun khi cu Laimi, Chinmi an si ti lo. A ruang cu an holh kha a tlau cang. An min tu kha cu a tlau rih lo i Kawl holh a hmangmi Chinmi an si ti khan kei nih cun ka hei ruah hna. I cucu van peh lawlaw te chikkhat te von peh ka duhmi cu kan hnu lei ah khan Yaw ram ah khin research pakhat kan tuah i mah cun ṭawngta timi pawl kanmah Laimi a si ve mi ko nain annih kha cu Lai kha cu an i ti lo i an holh kha an nih an thlau rih lo anmah le anmah kha rawngtu an i ti cu hna cu ka hal hna i Yaw hi zeitin dah nan ruah hna ti khan ka ti i Yaw pawl cu Kawl holh kha Lai awcawi in a holhmi pawl an si tiah capo khin an ti. I cu ṭawngta pawl zong cu pakhat in pahra tiang hi kan i khat kan number hi. Cun kan an holh kha cu kan holh he hin aa lomi hi a tam tuk i kanmah miphun holh a si ko lai ti khan sau kha kan zoh manh rih lo nain kan ruah ngai ko hna. I na bia tu ah khan van kal ṭhan ning law holh hi cu a tlau kho ngaimi a si ko i a tlaumi evidence cu cucu yaw cu an si rua tiah hin kanmah i kan theihmi ahcun cucu kei ka van chim khawhmi si ka lawm. Okay, bia na kan lehmi cungah kan i lawm tuk. Atu na van chim bantuk khan Yomi kong zong hi keimah zong nih ka rak theihmi a si ve lo. A tampi a kan zohmi zong nih hin maw an theihmi information pakhat a si lo ti kha zong keimah na ka ruah ve. Na kan cheuhmi cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Na research cung zong ah hin a tlamtlinnak ding caah keimah zong nih kan support ngai ve. Kei zong hi research lei ah khin research a tuah duh ngai ve mi ka si caah hin nikhat khat zong ah hin na research zong join zong ka duh ve te le a cucu a donghnak bik ah ka van kal le maw a donghnak bik kan van kal atu nai cu bia bia ka duhmi cu kan van hal ko na te nangmah nih na chim duhmi na siaherhmi bia a um ma chimnak ding ca chimnak ding a kan sawm. Si i yaw pawl kong kan van chim tikah khan an holh a tlaunak kong kha kan van chim i mah he von peh ka duhmi cu holh timi hi a biapi bikmi cu cultural transmission ti a si. Holh a nunnak ca ding ah hin cultural transmission timi a si i ro petu nih ro an pekmi kha a cohlangtu nih an cohlan kha a hau ti si. I ro petu nih an pek zongah an pek lo zongah a tlau kho. Cun ro pek zongah khan a cohlangtu nih an cohlan lo zongah khan a tlau a tla a tlau khomi a si. I cucaah cun atu ramdang khi US le Australia le khoi khi Lai Laitlang a si lomi hmun kan phanh tikah kha kan holh kha kan innchungkhar i kan hman lo i kha kan holh kan ro kha kan fale kan pek hna lo a si ahcun kha kan holh kha a thi ko lai, a tlau ko lai. Cucu atu hika US kan um chung i a hrimhrim ah hin cucu mithmuh kuttongh in kan ton cuahmah mi si. Cucaah cun tuzaan a kan zohmi u le nau hna a biapi bik in America ummi le Europe le Australia ummi nu le pa hna kan fale kha Laiholh te khan chawn ko hna u. Mirang holh in an in leh hna zongah khan Laiholh khan chawn ko hna u. I cucu a hnu ah khan cun khakha Laiholh kha an thiam te ko lai. Cun keimah i saduh ka thahmi cu kan fale kha kan ram aa on tik i tlun a tlun khawh a si tikah Laitlang ah khan aa tlunpi hna u sih ti kha ka saduhthah a si. Kha hi America i kan hrinmi hna Laimi kan tefa kan hrinsor hna kha anmah an hram taktak Laitlang he khan kan ram he khan pehtlaihter ṭhan hna usih. Cucu kan pehtlaihter khawh hna si ahcun kanmah miphun hika US ummi ramdang ummi miphun vialte caah siseh cun kanmah Laitlang kan ram ca hrimhrim zong khan a ṭhahnem ding a si ti kha cucu forhfial le saduhthah phuan ka duh. I a donghnak i von chim ka duhmi tu cu tuzaan i nan aupi lengmangmi kan hmun thiang a humhaktu hna, kan hmun thiang a cawmkentu hna Hakha PDF nan dihlak upatnak kan pek hna. Kan biak zingnu Pathian nih damnak le himnak he in thuam hram ko hna seh ti kha ka thlacam a si ve ti kha von chim ka duh i tampi ka lawm. Tuzaan na kan telpi mi cungah Dr. Kenneth lunglawmhnak tampi ka ngei. Atu na van chim bantuk na saduhthah zong hi keimah nih kaa hrawm ve. Nikhat khat ah keimah hrim zong nih hin kan nau le te atu a chuak ke kak mi kan nau le te he a si khawh tawk in hin Lai holh hi chim hna usih ti ka duh ve. Keimah ka nu hrim zong he anih he rian a ṭuanmi si tik khin a van busy pah tawn ah khin ka nau khi a duh ning pawn khin Mirang holh khin hei leh ve ko. Natein ka nau hi kum thum si caah khin Mirang holh lawng te hi a thiam cang i keimah zong khi ka lungre thei pah ngai. Inn ka phanh fatin te paoh cu ka nu le te he Lai holh nan chawnh fatin nan chawnh peng le Mirang holh cu nikhat khat cun a cawn khawhmi si ko. Mirang ram ah kan um i Mirang holh cu kan cawng te ko le mah caan Lai holh he chawn aw te ka ti pengmi seh. Mah khakha nu le pa tampi zong nih rak i lak ve u ti keimah zong nih ka duh ve mi siseh. Um, cucun lunglawmhnak ah kan van kal lo kho le mu lunglawmhnak chimnak ah Michigan State hin nan ṭhawng ngai. Atu CDF ca Hakha CDF ca hin phaisa nan thawhmi zong a tam ngai. Awngtun awngtun uh, uh, dollar 300 na kan kuat mi cungah kan i lawm. Aung Chun. Aung Chun, sorry, sorry, Aung Chun. Um, cucun Steven Lian 300 na kan kuat mi cung kan i lawm ve. Macun Van Sui, Van Sui Uk 500 na kan kuat mi cung kan i lawm. Cucun Biak Awi Thang zong 200 na kan kuat mi cung kan i lawm tuk. Macu donghnak bik ah Hniang Bawi Lian zong 100 na kan kuat i kan i lawm tuk. Michigan State hin nan thawng hrim Pathian zong nih mah nak in ṭhawnnak zong in pe chin hna seh ti ti ka saduhthah a si. A donghnak bik ah Usiang ka van invite le a herhmi tete chimnak ding ah caan kan pek. Siseh kan lawm tuk. Kan program kha dih nai sai rih lo timi te kha kan lang van teng ka duhmi si. Part 1 bantuk lawng kha van kal rih te lungsau te rak ngai rih ko. A karlak ah cawngia vun ten ka duhmi cu thaizing kiptu Sunday zan hi special program bantuk kan nei. Mah cu ABC kan ti ahcun peih ṭhawngmi hna atu US i peih ṭhawngmi minthangmi kan nau le vialte lakin kan ti lai cu te pali panga kha hi Rungtlang au thawng kan rak ṭhu lai. Kan u Pu Ang Cung nih a vun hruai hna lai. Amah a hrih hawhnak in kan ti lai cu tukum ah a rauh hlan ah February thla chungah peih tuah ding si ma kha mah kong he pehtlai khan thawngthanhnak bantuk cun biaruahnak bantuk interview bantuk kan vun nei hna lai timi te kha Sunday zan ah peih ṭhawngmi kan nau le he Hakha Rungtlang au thawng biaruahnak kan nei lai. An min ka chim rih lai lo. Hnu ah ka rak tar te lai i kan nei lai timi te kha karlak ah thawng vun thanh ka duhmi si. Cun atu bantukin kan chim tawn lengmang mi kan live bantukin a kan thlah piak lengmang mi CCN page CCN a si ahcun Lengcung tlang a si ahcun The Chin Post a si ahcun cu kan i lawm. Live in kan thlah fatin te lawmhnak bia tal cu ka chim lai ka timi si keimah zong te. Nanmah nih bantukin na kan thlah piak tikah hin zei kan tala biapi tampi ne hi ka i bia kan chimmi te an rak theih information an rak ngah. Tuzan zong kha phaisa tampi nan rak theh a rak petu hna nan zapi cu kan i lawm taktak si. Pathian i thlua an chuah ko hna seh timi te kha vun chim ka duh. Hi atu cu aa zem lo kha angun kha tunai khan na line tlawmpal te vun piah te nangmah zong kha tlawmpal te interview vun tuah kan duh i Dr. Kenneth zong kha tlawmpal te cu kan vun ruah cang i Lai le ah zeimawzat cu kan hei um ve. US zong cu Pathian dawtnak caan zeimawzat nan vun um ve ti khan nu pakhat dirhmun i ti zei kan ti lai nu atu nangmah kumkhua dirhmun tein Lai lei kan sinak te hi a rak ṭha ngai ve ko. Laimi kan rak sinak te hi kan si khi a rak fakmi hmanh lo hmanh selaw maka maka te cu duh kan nung ko. Hi kan nunzia te cu ṭha ko hi kan cawl zei kan ti lai something something te na share mi te kha vun ka chim piak ve ding kan sawm ko. Se Lainu kan sinak in ti atu na vun ka hal bantukin khan hika Laitlang i ummi kong chim lo in khan atu na vun ka hal bantukin hika kan phak hnu zongah Lainu kan si bantukin hika hmun zong hin kan rak phak zongah Lainu pawl he Lainu khi zei ka ti lai zohchunh awk tlakmi nu pawl tampi an um. Atu bantukin khi zei ka ti lai miphun rianṭuannak zongah siseh miphunpi rianṭuan ding le a kan hruaitu ding zongah kan Lainu tampi zong vai leader a ummi tampi zong an um. Upatnak ka pek tuk hna. Cun hika hin fa he nau he an si ko na tiin a cheu cu hika hin an um ko bu hin ti ko he chat sianginn hna an kai mah an fimthiamnak kha kan ram ca hna an hman. Mah cucun hika hin kan Lainu doctor tampipi zong an um. Tikah hin Lainu pawl hika hin kan phan ko na tein hin zei kan ti lai ṭhanchonak tampi maw a hmumi an um i Lainu pawl hika uang ngai ko hna. Cun zei ka ta hika hin kan um ko na tein hin naingan chia style naingan chia style kan ti ko na tein kan thil hruk kan puan ei zong ah hin kan atu hoi hna hin cum ti Laitlang i a ummi Lai thil pawl hnipuan pawl hei ti bantuk zong khi Laitlang nak hmanh hin US ah hin a tam deuh i Lainu pawl nih hin a phunphun te khin te an i hruk ai i a thlah lo tein ti mah kan nunphung kan thilri te hi upat tein vai zei ka ti lai Laitlang nak hmanh khin in USA hin a tam deuh cang rua tiah ka ruah hi bantuk tete mu kan tuahmi te zong he Lainu pawl cungah ka upat ngai hna. Eh, tampi chim ding kha ka ngei lem lo i mah bia kha siseh law ka lawm. Hla tuk kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Mati sia cun hla sami na si ca khan te. Hla he tunai Paris ne vun chim bantuk khan Paris ka hla sak ka thiam lo ti bantuk ka si a thiam ma thiam lo da kei zong la sak hi ka thiam lo. Asinain hla hi cu kan hei uar ngai cio ve. Music hi a santlaihnak te kan ti le cu chim khawh awk in a um ma na vun nei ma nangmah na life ah hla hi tampi na hak si rak sa mi si te khen te hla sak khi zeidah a santlaihnak um tiah na hmuh mi um ma? Ah, hla sak khi zeidah santlaihnak um tiah cun ti. Ah, santlaihnak tampi a nei ve ko tiah ka ruah e. Ah, hla sak thiammi kip paoh nih zong hin kan pahrang he kan duhnak ka paoh khin kan hmang kho ve lo i te. Amah le chene te khan um e. Hlasak thiam ruangah hin zeidah santlaihnak a ṭhahnemnak um tiah cun a ṭhathnemnak hi chim ahcun a tam tuk. Uh, atu bantuk zei ka ti lai fundraising goalnak hei ti bantuk hna zong ah khin a tam deuh in muidawh zuamnak hei ti bantuk nak in khin ti hlasatu concert hei ti bantuk mu aw ṭha deuh mi pawl hei ti bantuk e uh, uh, nih khin ti fundraising te pawl zong khi tam ngai khin kawl khawh e hlasak hi cu a ṭhatnak hi cu a tampi Pathian laksawng a sunglawi bik ah hin hlasak thiamnak uh, pekmi pahrang pekmi hi cu a sunglawi cem khin ka hmuh e uh, hlasak thiam hi cu uh, santlaihnak tampi a nei cun in uh, Pathian nih pekmi pahrang cio cio ah hin uh, ka zei ka te lai um, ke ka uar khunmi si. Siseh, na ka lehmi kha a ṭha ngai ko nain kan halmi kha vun kheng deuh lo. Ka vun hal duhmi cu zemlo deuh khi si. Um, hla te hla i a santlaihnak te khi music i a santlaihnak te khi chim khawh phunphai na ngei kho ma ka vun timi khi si. Nangmah nih khan. Aw, aw, eh, aw, aw, hlasak nih hin zeidah santlaihnak a ngeih timi khan. Kan ngeihmi nih khan ti. Aw, zei bantuk santlaihnak khi hei va ngeih sawsawh i a va kal liam ding kha ma si santlaihnak um ko ma zeitluk khan dah a santlaih timi khi na hmuh khawh ve nak kha ka vun hal ko lo ma. Aw, eh. Ah, si. Um, music thiam nih hei ti maw hlasak thiammi timi cu santlaihnak cu uh, khi zei ka ti lai kanmah ca zong ah hin uh, tampi a um han ta ti mah cucun um, uh, zei ka ti lai Vun leh awk ka vun har deuh. Ya tiah cun keimah pumpak hi mu keimah pumpak hi music ca duh ngaimi ka si. Ka ngakchiat te music in a ṭhangmi ka si natin khan ti a chene nih khin a chene ruangah ka talai cu ti kan duh ning in kan pahrang ki kan no lio ah kan hmang kho lo tikah khin keimah ca ngaingai khin cun tikhin in cun khi zei ka talai a ka ṭhathnemnak khi cu a um tuk lem lo. Natin khan a ruang a ruang cu khi zei kan ti lai kan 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 ka kan no lio deuh ti hi nak hin in khi level sangpi phak khawhnak dingah caan nih khan a rak kan pe lo ma cun khi zei ka ti lai kan sining nih khan a rak kalpi kho lo. Keimah chen in khan cun aw ma kha kha ruangah khan zei ka ti lai ka ca ṭhathnemnak tampi khi khi cu zei ka ka aungminnak ka ti lai cu ti mah khi cu tampi khi cu a ka pe lem lo. Siseh kan i lawm i mah din Dr. Kenneth le Paris ka kan vun hal ve tuan hna lai. Cheukhat in timi cu hla ngaih hna hi ṭha lo nungak pawl ca hin ti tlangval pawl ca hin hla ngaih tuk hna hi a ṭha lo kan lung hna kuai an ti ṭha lo ee li hna leng e herh lo e timi zong an um i mah he pehtlai khin kan i ruah tuah hna lai. I tu cu zemlo kha Angun Ebi kha second song sa ding ka vun in sawm ta lai i mah din Dr. Kenneth kha hla hi zeitin a ruah ve timi kha question ka vun hal lai rak i ready te kan i lawm. Okay. Bantuk live ah hin ti la bantuk live zong ah hin ka tel tuk bal lo e. Okay, zei ka ti lai. Chim biachim dan le voi te pawl zong kha kaa palhmi zong kha tampi um lai. Ema cun tuzan i live kan vun thlah lio ah khan tuan te ka lut kho lo i ka thinphang tuk khi zei ka ti lai ka tlolh sual lai ma pakhat khat mi nih rian an ka khinhmi kha ka tlolh sual lai ma ti kha ka phang i ka thlen ripi zong nih a ka paih dih tu ka hlasak dingmi zong ka philh dih bantuk bia ka chim zong khin zeitindah zei bia dah ka chim ti zong hi kaa fiang lo bantuk khin ka um dih i a ka zohmi zong nih nan re thei ngai lai. Makhar ka thei thiam u timi kha vun chim ṭhan rih ka duh i atu i sak ka duhmi cu liamcia lai nun timi si i a kan liam tak cangmi Pu Herh Lian nih khan a phuahmi si i liamcia lai nun timi hla te kha si. Tlangcung kulh le ram um sa hun ti kan tulinak ram tu maw an siang hnu hin cun sian lo zoh Zeiti dah maw ram hnulei caramang in an liam e. Nihin lai le zumtu cheukhat cu kan khuasaknak kan nu si chan faro Zeiti dah maw lungrawn khua nu lei chan ruangah an liam e. Kan kut ke ni rian hrang tuan lio ah kan thinlung in thla cam kan her ko. Aw Laimi khuazei ram kan phak cio hna. Kan ciami kan si thil hrim hlah nitin nunnak kan tuan kan kawlnak cio ah hin Pathian duhnak sui thluachuah sia thiam a si. Kan miphun nih kan ram te lung hna seh, liam cia lai nun te kha keng u sih. Thlarau Thianghlim, aw kan sin rung lang law, miphun vialte Bawipa dawtnak tem cio. ding i lungrual tein dam u sih Laimi vialte Bawipa pekmi ram hna duh ti u sih. Nihin Laimi lei zumtu cheukhat cu kan khuasaknak kan nun si cang ruangah maw ruat zeiti thil maw lungrawk khua nu le ruangah kan liam le kan kut ke ni rian hrang tuan lio ah kan thinlung in thla cam kan herh ko maw Laimi kuzei ram kan phak cio hmanh ah kan ciami kan si Thil hrim hna nitin nunnak kan ṭuan kan kawlnak cio ah hin Pathian duhnak zawl in thluachuah rel sia thiam u sih. Kan mipum hi kan ram tel hna hmanh seh liam cia lai nun te kha Keng u sih kan kut ke. Alo. Lawmnak tampi ka nei. Lawm tuk. Angun Abby kan i lawm taktak si. A zan khatnak a voi khatnak si ho paoh a dangdang cio zong kan rak sawmmi hna hi a voi khatnak hi ti bantuk hin cun ai khukkhaknak tete hi um tawn i ti. Asinain atu kha cu nangmah kel na vun si cang te na biachim zong kha powerful vun si cang i kan lawm taktak. Ka lawm ka lawm. Te hmailei zong kan i sawm than te lai, kan i sawm lang te lai. I karlak ah lawmnak kha kan vun thanh ta lai. Benjamin Maryland tiah comment ah kan rak tial sual ca khan a tang ah khan Benjamin timi kha Maryland ummi si loin Virginia State ummi si timi te correction dollar thum a rak kan pekmi kha ku Martha pa Dr. Kenneth a rak tlawn ah tlunnak tawn in si ma kha Virginia tlawn ah cun te Virginia State ummi si timi te kan chim ka duh cun Biak Lian nih dollar zakhat a rak kan pekmi kan hmuh kan i lawm taktak timi te kha a tar zong kan vun tar i kan vun chim. Biak Lian sin in zakhat cun Rory Lian ti se te Rory Lian kan ti le ma zei si zong ah khan Rory Lian nih zakhat na rak kan pekmi tha te kan hmuh kan i lawm taktak ti kha chim ka duh. Atu bantukin Rungtlang au thawng tiah Friday le Sunday kan rak au lengmang mi cu atu bantukin CDF Hakha kan ralkap hna bawmhnak ding caah dirhkamnak ding caah kan tuahmi si timi kha kanmah zong nih kan i phiat lo i a zohtu hna zong nih nan phiat lai lo. I atu lio cu zapi theih si ral do timi hi cu ngakchia upa theih dihmi khi si ko i a zeiti hlei in va sermon va chim a um lo i sinatein rungtlau thawng kan au peng ko lai i Hakha i rak ṭhangmi hna tu bantuk Dr. Kenneth te hna Hakha i ṭhangmi Hakha fa a simi hna i ti bantuk maw hlasa thiam maw biachim thiam maw kan u le deuh maw ti bantuk kha chang chang te rotation kan vun tuah hna lai te. Mah kha kan theih lomi tunai Paris vun chim bantuk khan theih tlei kan te le cu te kan theih bal lomi theih awk ṭha tampi kha um i mah pawl kha kan chim piak le rak ngai lengmang te u timi te zong kha karlak vun ten ka duh cun tunai question in halmi kha kan vun in leh ta hna lai. Si Hakha peng minung vialte khoika dah nan tlau dih chuak cang u te Ceu Lian nih hmaan bak mi si. Hakha peng vialte majority simi khua tam bik mi khuapi simi khoika dah nan chuah dih te a hmaan mi bak si Hakha si ko mi Hakha holh ko mi Hakha peng si ko mi nih cun atu bantukin hika in bawmh khawhnak ding ah kanmah nih channel kan tuah. Kanmah hi a bawm biktu kan si. 2021 ah hika Rungtlang Au Thong rianṭuantu nih hin Hakha CDF tampi kan kuat hna. Kan dirkamh hna, phaisa tampi kan chuah, hriamnam tampi kan cawk timi zong kha chim ka duh. Pathian thawng a si i phorhlawtnak um lo. Ka chim duhmi cu hi kan nih kan channel kan aumi hi a sawsawh si lo, a vaivuanmi channel si lo timi te kha vun nolh ṭhan ka duhmi si. Cun Hakha CDF he pehtlaihnak nan nei maw? Hakha CDF pawl hin umnak hla tuk kaw pehtlai kho maw timi biahalnak kha um i a haltu kha ka vun thei te lo i ti. Biahalnak kan leh hna lai. Hakha CDF he pehtlaihnak ṭha tuk in kan nei timi kha chim ka duh. Kan umnak ram cu aa hla cun anmah zong kha caan ah ramlak an um ko bu ah khan A tawinak kan chim ahcun Rungtlang pawng te an um ve ko. Mah ca khan Rungtlang i signal kha an hmang kho ve ko timi kha chim ka duh cun ramri zong ah an um. Cun Hakha pawng zong an um. Hakha khua he lamhla lo zong an um ko tik khan Hakha i communication, Hakha cell phone zong hman khawh, herh le India phone zong hman khawh i pehtlaihnak ṭha tuk in kan nei. Kan i pehtlai peng hna, meeting kan ṭhuṭi peng timi te kha vun chim ka duh. Pehtlaihnak ṭha tuk in kan nei ko timi te kha vun chim ka duh mi si nan biahalnak khan te. Cun kan leh lomi hna ma pakhat kha zei seh. Oh, hika hin kan unau pa lung lungnawl mualcin nih vun khan mi kha zia tuan te nan thok lo ti AB nih khan tunai kha tlawmpal te rak tlai na kha chim ko ca khan pariat le cheu ah kan thok peng mi se kan program hi. Pariat tu kha cu tuan tuk a ruang cu Texas lei le California lei ca khan kan mah Eastern Time pariat cu a tuat deuh ca khan pariat le cheu tu ah kan tuah ko timi te kha Sunday cu pariat le cheu ba kan thok ko lai timi te kha bia lehnak biahalnak kha ka van in leh ta hna ka lawm. Cun tah biahalnak kan leh lo mi hna ma si biahalnak tete kha vun kan tuah pau kan leh pa hna lai te i kan mah zong kha tlamtling mi kan si lo timi te kha i teamwork kan si hna lai cu a zohtu he hika na ṭhumi he te timi te kha vun chim ka duh i Dr. Ken kha ka vun in hal ta lai. Ca na cawnnak sau tuk i expert bak na si. Na title zong kha ka vun chim thiam te lo i a sau pa i zei si zong ah khan zei bantuk doctor in nga zong ah PhD in nga zong ah Hakha holh thiammi Hakha simi Lai a simi khi cu te ngamtla ngai ka hein chawnh ko lai i atu nai i angun khal bantuk khan nangmah pakhat dirhmun in ta zeitluk in music na ngeih nikhat ta silole zarh khat ta music na ngeih mi hour ti hi na kan chim kho lai ma? Chim kho. Ka lawm ngai na biahal mi kha. Hla sak hi a ngaih a sak zong hi ka huam ngai ko. Asinain ka pawngmi kha hmai kha an si lo caah khan keimah lawng deuh khan ka sa ve. I a ngaih zong hi ka ngai ngai. I hla hi a phun tam nawn hi ka ngai ve. A phun tam ngai ti tikah khi Mirang hla khi country road hei ti bantuk te pawl cun kanmah Laimi i YouTube i an van tarmi pawl Australia lei kan nau le Lai sawm tuk hei ti bantuk an lammi khi Lai hla kha ka ngai ngai ko a fawi chim ahcun mah cu hla na von ti i vei kan hawipa pakhat nih hla kong kan rak ceih lio i a kan chimhmi cu ka dua nang zei hla dah na duh bik kan ti mah kha hla kha zeidah ka ruah hnga ban hla kan ti mah tu cu ka si lo vei kei cu hla kha ca ka rel pa hin hla hi ka ngai peng grading ka tuah zong an hla hi ka ngai i YouTube i Lai hla khi ka phun phot i ka chuah phot i mah khan amah pe khin aa pe i a chel caan ahcun ka ngaih bal lomi hla te hna khi rak chuak. An ṭha ngai mah kha no ka van lak tawn. Tha tha. Na ka halmi cu mah cu si ko rua ka ti. Tha tuk se na rak ngai se Lai hla tampi na rak ngai i tha kan kan lawm taktak se na chim bantukin kei zong ka ngai pah ve tawn ne. A hla lio cu Lai hla ka ngai tuk lo. A hnu hnu ah hin ka vun khi ka uar deuh thluahmah ve zei kan ti lai kan nau le vun thiam deuh music te hna zong vun ṭha deuh an hla phuah ning te hna zong ka ti a ngaih nuam deuh ngai cang i ka ngai ngai ve keimah pumpak zong. Cun Paris kha ka vun hal ve ta lai nang ta Lai hla hi na uar ve ma si lo le hla dangdang zong hi music hi zeitluk in dah siang na kai siang kai mi na si ca ti na hi ngai pah ve ma a hla kong he tuzan cu kan vun ceih tuan hala. Okay. Okay, sorry. Bia na khalmi a ṭha ngai. Keimah hi Dr. Dr. Kenneth Song na theih ko le Dr. Kenneth Song he cognitive lei khin research a tuahmi si ko i maw. Psychology pawl, psychologist pawl nih research an hmuhmi ahcun hla kan ngeihmi, hla kan ngeih tikah khin kan thluak khi rianṭuan a fawi deuh an ti. Natein hla kan ngaih tikah khin bia um lomi hla maw music background i an tun sawhmi te khi kan ngaih si cun kan thluak khi a rianṭuan kal dan khi a hmaan deuh an ti. Mah cucun a rin zong rang deuh an ti. Mah tik khan kei zong he ca ka zoh pah a si ahcun background music khi ka ngai tawn. Mah cucun nungak ka si ve ko i maw ka te hna kuai si cun khi heartbroken song ka ngai pah tawn. Mah cucun Lai hla ah hin heartbroken song hi an ṭha ngai. Lai hla hin heartbroken song an ṭhat ngai tikah hin ka te kuai fatin te paoh cun Lai hla he ka ngai peng. Broke chinchin ah ta zeitin? Ah, sorry, zeitin na? A broke chinchin ah ta na hat cu. Nate ka heartbroken cu heartbroken deuh ko, ngaihchiatmi hla kan ngaih si cun kan ngaih cu chia deuh ko natein mah ngaihchiatmi feeling te ka van feeling ah khan khi zeitin te dang khin ka lungthin chung te khin a um deuh mah kha si ka lawm. A tha tuk tha tuk na lawm tak tak se. Se music atu zan ni angun he a hla a leng ah sak mi ka uar ngai ke ma pumpak cu atu bantuk in live si te khen zei kan lai music te hna zong ka tlamtling lo zapi theih si te. Cun a aw te hna zong kha tlamtling tawn lo si hla aw aw ṭha bak mi si timi te zong kha vun chim ka duh hmailei zong khan kan van in sawm ṭhan lengmang te lai timi te kha vun chim ka duh. I Dr. Kenan nih hla uar tukmi a vun i thim ca khan kan van tar piak tuah lai kan ngai tuah hna lai zei bantuk hla ko dah uar hnga kan doctor pa he zaangfahnak tein slide chan se vun na vun tar kho la ma? Zinglei fingrei nih hun cat cang ai. Zan mang ahcun ka ton ne ka dawt nun ne. Zan khuapi aw ka liamtak ri hlah law. Dawtmi he len ti ka chim rih lo e. Kan tiam bia hna thil sual lai kaw. Lungdai loin tintling cung khuaza ka ruat. Zun ni thlau liam zau liam zau cang law. Dawtmi kiangah zau in merem cang ning. Zanlei ni nem zan khua mawt cang cun zan mang sin tlawn in ne ka dawt he cun dawtnak rili cungah hmaipanh tein kutlei a hun feh sin khin ka hlau ṭhan e. Kan tiam bia hna thil sual lai kaw lungdai lo hin tintling cung khuaza ka ruat. Zun ni thlau liam zau liam zau cang law dawtmi kiangah zau in merem cang ning. Zinglei fingrei nih hun cat cang ai. Zan mang ahcun ka ton ne ka dawt nun ne. Zan khuapi aw ka liamtak rih hlah law. Dawtmi he len ti ka chim rih lo e. Kan tiam bia hna thil sual lai kaw. Lungdai loin tintling cung khuaza ka ruat. Zun ni thlau liam zau liam zau cang law. Dawtmi kiangah zau in merem cang ning. Siseh kan lawm tuk. Mah hla kha ka voi khan rak theih ve theihnak bak si ve hoi ma kha Dr. Kenneth khoi ka na va char hnga ma kha. Angun zong na ngai bal la ka zum lo Paris nong na ngai bal la ka zum lo ma na hla ngai mi kha phun dang te se ngai bal bak lo. Ta ko. E a se kan lawm tak tak a cheukhat nih cun hi bantuk ah biaruahnak khan zeidah sak hau lamang timi zong hin rak um ve. Ruahnak hi aa khat cio lo i kannih Laimi cu bantuk hla vun tet lo vun vun ten pah lo ngaingai cu tlamtling bak lo i kan ruah caah kan mah zong nih hin ti tiang cu kan thok. Atu bantuk kan live ah khin kan far le si zong kan nau le si zong hlasak thiam te kan sawm mi hna an si. Cun hlabia an vun sakmi tuzan le zong an vun sakmi kha hla bia tete khi te kan vun theih ṭhan te khan cun thinlung kan phun dang te rian ṭuan lengmang man nei ngai tiah kan ruah caah khan hi tiang kha hlasak kan rak tenh peng mi si ve timi te zong kha vun chim ka duhmi si. Tuzan lei ah hi bantuk in rak ngaimi hna nan zapi cung kan i lawm tuk. Angun kha hla pakhat te tang rih ma zaangfahnak tein. Um, a tang ko oh ta ta he ka Siseh hla pakhat tein nangmah hla bak kha kan van ngai ṭhan ta lai tu cu nangmah kan i sawm. Kaa timhmi hi fungli si reserve in a herh te sual lai te zong khan maw kaa chiahmi zong kha um ko. E atu ah ka sak dingmi hi cu um, Oh, David fapa kan zaangfah tuah. David fapa kan zaangfah tuah timi hla si. Atu kan ram kan ram ah hin maw kan kan ram cu atu lio ah khin cun atu bantukin harsatnak le phunzakip te he khan le thahnak le nawnnak ma cun tu bantukin ral a thawh tikah te siapa Elvis Thang timi nih khan hla kha a phuah i Mah cun David fapa Bawipa Pathian maw kan ram hi damter cang ko mitthli he kan aunak aw hi rak kan theihpiak law kan ram hi damter cang ko ti hla a phuahmi kha si. Hlasak thiam Sui Hlawn Rem nih sakmi kha si. Mah hla te hi keimah zong nih ka duh ngai te. Biakinn zong ah ka sak pah tawnmi si mah hla te cu ka vun sak lai. Ka aw hi sak a fiang ma fiang lo dik ma kha khat tein ka music hna a thang tuk ma kha. Atu ta cu tha ngai cang. A tha bak atu a hmasa ti lawng kha tlawmpal te bau e second le atu zemlok ca simpi tuk. Eh simpi cang ti eh eh sung ka lawm eh eh. David fapa kan zaangfah tuah, thisen lai ca ai hram thawng a thang. Muinak nih kan ram a kulh dih cang i kan ram ah daihnak leng ti lo. Khat le khat lai nawnnak in a khat mitthli nih kan ram a kulh. David fapa kan zaangfah tuah, kan ram a mui khua kan hmu kho. Tarnu tarpa ngakchia Chantu kan kawl kan hmu. Chanchuatu ding dang kan sung mitthli he kan aunak aw hi kan ngei piak aw kan bawm. David fapa kan zaangfah tuah, kan mit a caw i khua kan hmu kho lo. Hringtu nu le pa ṭaihram thawng aa thang, dawt bikmi fanu fapa dawtnak a liam. Kan ram thisen nih tuanbia a ṭial, ta ai hramnak ni ram a kul. David fapa kan zaangfah tuah, kan ram a mui i khua kan hmu kho lo. Tarnu tarpa ngakchia dai hram thawng aa thang, chantu an kawl an hmu lo. Chanchuahtu ding nang kan sung mitthli kan ngei piak aw kan bawm hram ko. David fapa kan zaangfah tuah, kan mit a caw i khua kan hmu kho lo. Hringtu nu le pa ṭaihram thawng aa thang, dawt bikmi fanu fapa dawtnak a liam. Kan ram thisen nih tuanbia a ṭial, ta ai hrawmnak nih ram a kul. David fapa kan ram a vui khua kan hmu kho lo. Tarnu tarpa ngakchia dai hram thawng aa thang, chantu an kawl an hmu lo. Chanchuahtu nih na kan sung mitthli kan aunak aw hi kan ngei piak law kan bawm hram ko. Kan ngei piak law kan bawm hram ko. Se lawmnak ben piang hau se kan i lawm taktak se David fapa nangmah nih na kan bawmh hau ti sawmnak te Bawi Jesuh sawmnak se kan i lawm tuk. Atu hla kan van sak pah cuahmah lio ah khan bibiak le Lian sinin dollar 300 nan rak khupmi kan hmuh, kan i lawm taktak si. Bibiak le Lian sinin dollar 300 kan hmuh. Cun Indiana hawikom rual te Indiana hawikom rual sinin Indiana hawikom rual cung NP teng min in a lut te dollar 500 Hakha dirhkamnak ca nan rak khummi nan rak sanmi kan hmuh timi te kha lawmnak chim kan duh. Teng le group kan ti le te hawikom hna sunglawi taktak si, kan i lawm taktak. E kan van chim kan chim tawn lengmang, kan nolh lengmang bantuk khan atu bantukin Rungtlang au thong kan nih kan aumi a ruang bik cu Hakha khualipi, Laitlang kan khualipi simi Hakha ralkap tam bik an umnak si timi kha philh lo ding si lai mu. CDF an dial cio cio ko, kan i lawm taktak. Pengtlang kip in CDF an dial, kan i lawm. CDF phu 17 an sin te tu ah kan i lawm taktak. Laimi sinah, Laimi lakah te a dirmi hna i a hlei in kanmah Hakha zong nih Hakha Rungtlang au thong bantuk kan aunak hlei kan aunak cu Hakha hi kan khualipi si, ralkap Rungtlang i ralkap a tam bik an si khi zapi na theihmi si. Mah khi Hakha CDF ralkap nih hin tu khi a hnu a hmai a sir chaklei thlanglei in an dirkam dih ca in kulh ca khan tu khi ralkap pawl khi zalong tuk in an i chawh lonak si, khualeng an kal ngam lo. Pathian thawng in si, Pathian in ni tiang khi kan nau le hman khin te a bin a veng mi hna si, Hakha veng tu in si. Ramleng nangmah le keimah nih kan daihthlan ahcun kan nau le thazaang nei lai lo, thazaang nei kho lo cun kan khualipi na veng kho lai lo timi khi tuzaan ah fiang ṭhan usih timi te kha chim ka duhmi si. Meithal a ṭha lo e zei e ti hlah u. Nangmah kha i siter hmanh. Atu khi ral hei nei hmanh ta cun nak ah Dr. Kennedy ral a neih lo ahcun du po a kal ko lai, a tlong ko lai sinatein mi pakhat khan nih a fuat some reason a ruang tampi ruangah hei hua selaw Dr. Kennedy kan thah lai ti bantuk dirhmun khi phan set law meithal ṭhalo te zong in an bawh ko te hna selaw a ṭih ko lai cu. Atu i Kawl ralbawi pawl khi an theih an rum tuk i thi an ṭih tuk ti sin an thei thiam ma. Kan nih pawl cu kan thi thung cang kan life i zeihmanh khi a hlei ti lo. Kanmah te zong kan duhmi kan chim kho lo kan tuah kho lo. Kawl kut tang in a fair lomi cozah tang um khi kan duh ti lo kan thi zong zeidah pawi tiah a dirmi si kan nau le hi. Asinain ralbawi pawl khi cu thi an ṭih tuk nan theih dingah a caan ahcun office an kal i zung an kal le CDF an ran te cun zan le an ṭin ngam ti lo ti an nupi le phone chawnh hna ka theihmi kan chim hna lai. A kan nu tuzan cu ka rak ṭin ngam le lo CDF pawl kan bawh i tuzan le cu ṭin awk ṭha lo ti hna an ti cu ka chim duhmi cu kan meithal ṭhat lo kuan kan neih lo zong ah khin te thil a tampi kan tuah kho timi hi tuzan a zohmi na rak thei dih u. Nan tha ṭawng ko seh kan ṭang hna lai. Tukum ah 2022 kan ṭang chinchin hna lai. Phaisa kan thawh lai. US a ummi pawl te ramdang phanmi cu lakha kan ei ko. Dollar zakhat cun hi he dawtnak he cun i hnek khawh se tuah khawh si ko timi ti kha chim ka duh i tuzan ah nan thawhmi vialte he kan vun phone ahcun tam ngai chuak lai tu kha. Tu lio kan nau le ca santlai tuk ṭhahnem tuk a si tu lio phaisa cu ka ti tawn. Atu lio i dollar zakhat nan thawhmi hi ram a va ṭhat tik i dollar thong hra he a khat ka ti lengmang keimah cu. Atu lio i dawnnak he phaisa nan rak thawhmi a sunglawi tuk. Khrihfa kan si, zumtu kan si, Bible ca zong ah ral doh tikah a zammi, hoi ral doh lio i a do lomi hi Pathian nih chiat zong a rak serh hna ti si mu. Kan ṭan ṭi hau, kan ṭang kan ṭang ṭi hna lai. A ra laimi caan zong ṭang usih timi te kha keimah pumpak zong a vun chim ka duh. Tuzan le nan vun thawhmi dihlak 2340 se tam ngai ngai US dollar in mu 2340 si cheukhat cu makha nan rak rawn pa a phan rih lomi zong um lai cun cheukhat cu atu kan live dih khan nan rak theh theh nan hmang e ti bantuk kha si pehtlainak ṭha te kan neih ko ca khan rak kan pehtlai lengmang ko u timi te kha vun chim ka duh i tuzan lei i hi bantuk in kan biaruahnak tlamtling ding in caan rak pemi Dr. Kenan na cungah kan i lawm taktak si. Hmailei zong ah bia na kan chim piak lengmang te lai. Cun Angun Abby zong na cungah kan i lawm tuk. Tuzan lei kha a hmasa cu tlamtling lo natein second le tat cu vun ṭha ngai kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Cun Paris zong hi nan hmuhmi khi si. Mino te si ca tampi nei ve mi study tampi tuah ding nei ko bu ah khan a si khawh tawk tein amah zong kha zei kan ti lai caan a rak pek ca khan a cungah keimah pumpak zong kaa lawm. Cun Paris ka theihnak hi Lai thuam aa hruk ca hin si. Lai thuam aa hruk i aa dawh taktak amah chimmi khi si kaa dawh ko rua timi khi si lo. Lai thuam naa hruk khan naa dawh bak naa tlak tuk mah ruang khan keimah zong nih khan Rungtlang aa tong host ca khan nangmah kan thimmi si timi te kha vun chim ka duh i hmailei zong ai bantukin every Friday kha aa manh pawl ca kan telpi lai timi kha a vun chim ka duh i live kan zohmi nan zapi zong kan i lawm tuk. Pathian nih thuan chuan hna seh. Sunday kan i tong hna lai. Sunday cu aa paimi kan nau le pawl interview kan tuah hna lai Puang Cung group timi te kha vun chim ka duh i mah vial in tuzaan kan live cu kan donghter rih lai.